see konverents on Eestile suurepäraseks võimaluseks ja miks? Sellepärast, et siia tuleb kokku umbes 500 tõeliselt helget nii pead kui 1000 siis kätt, kes on maailmas tegelikult päris suuri asju korda saatnud. Nüüd küsimus, et miks Eestile hea on? Hea on sellepärast, et kui need 500 inimest siia tulevad, siis me võime nad tööle panna. Ehk anda neile mingisuguse ülesande pureda, mis oleks nii kui nii Eestis vajalik. Võtame kas või sellise mõtte, et kuidas Eesti saaks ökoriigiks. Ja kui need 500 inimest kas või 2 tundi sellele mõtlevad, tõsiselt mõtlevad, siis ma usun, et me saame päris kähku ökoriigiks.